Safle da hwn i'r ymwelwyr. Sgrym i Abertawe ar hanner ffordd. A digon o erwe llydan gan yr olwyr i dangos i doniau. Phillips yn hepgor at Carson. Lewis Edwards mewn o'r cefen. Heibio ddyn yn tynnu'r amddiffynwr ola. A mae'r cais agoriadol yn mynd i ddod i'r asgellwr Rygbi James. Cyd-drafod pen i gamp gan olwyr Abertawe. Dyma chi elfen le mae Caerdydd wedi dangos pa mor gryf i nhw y tymor yma. Craig Hood dal y meddiant yn y lein. Blaenwyr yn gweithio'r bel yna nôl i gesel y bachwr. Alun Rhys yn rheoli'r meddiant dros y llinell gais a'r cais yn dod i'r bachwr. Pwyntiau cynta i'r tîm cartre. Os gan flaenwyr Abertawe ateb i bwer a nerth 8 blaen Caerdydd. Alun Summerhill a Osian Darwin Lewis mewn hefyd i ychwanegu pwysau ar un yw'r canlyniad. Alun Rhys yn tirio am ail. Ethan Lloyd allan â hi a Matty Young yn dawnsio heibio ddyn. Evan Rhys y clo wneud yn dda i aros ar dir y chwarae. Yn dod o hyd i Elijah Evans. Nawr yn lledu Luca Dilerua. I'r un cyfeiriad maen nhw'n mynd. Yr ochr gami gan Matty Young. Bron lan at y ddwy ar hugen y cefnwr. Ben Murphy. Cael ei atal ar y llinell fantes. Ethan Lloyd yn twrio amdani. At Summerhill oddi ar ei drodwyth. Yn dadlwytho nôl mewn at y mewnwr yn oedi ac yn anagor i gam am y lein. A mae'r cais wedi dod trydydd i Gaerdydd drwy'r mewnwr Ethan Lloyd. Rodri King hyd i Matthew Dodd. Flaenwyr Abertawe wneud yn erbyn boes y brif ddinas. Josh Phillips hefyd mewn a Rygbi James i ychwanegu pwysau. Caerdydd yn neud yn dda i atal momentum yr ymwelwyr. Ellis Lewis, yr eilydd fewnwr, yn edrych ar ei opsiynau. I'r ochr dywyll mae'n dod i ffigio. Y mewnwr bron yno yn cael ei atal bod feddi'n bryn Iwan Shenton yn rhoi cynnig arni. Lewis Edwards hefyd, mod feddi'n bryn fan hyn yr ymwelwyr, yn pwyso am ail gais. Shenton yn pledio gyda'r dyfarnwr. Shenton wedi tirio y chwarae cyfrwys gan y blaen ysgellwr yn dod â llygedyn o obeth i'r ymwelwyr. Gor-dafliad. David Davies oedd yno i gasglu'r brwsion. Logan Lloyd oddi ar ei drodd dde. Y bachwr yn mynd i nunlle. Bowden eto'r amddiffyn yn gadarn. Ellis Lewis nôl at yr ochr dywyll. Josh Phillips ar gic drodd. Shenton. O, mae wedi cicio ddi. Mae wedi adlamu garedig i Ellis Lewis i groesi. Wel, mae yna ddiweddglo cyffroes o'n blaenau. Gyda munudau'n unig yn weddill. Gor-dafliad. Rohon yn disgyn i Logan Lloyd. Y trafod gan yr olwyr allan â hi at Lewis Edwards. Mewn i ddwy ar hugen Caerdydd. Ellis Lewis yn gweld bod yna fwlch ar ochr dywyll. Caerdydd yn cysgu. A mae Ellis Lewis wedi rhoi Abertawe nôl ar y blaen gyda munud yn unig yn weddill o'r gêm. Sgrym i Abertawe. Cyfan sy'n angen iddyn nhw'n wneud yw diogelu'r meddiant a rhoi'r bêl yn farw, a dyna maen nhw'n wneud a'r dathlu yn dechrau ar Barc yr Arfau. 3 chais hwyr i'r ymwelwyr yn dod â buddigoliaeth gyntaf i Abertawe yn erbyn Caerdydd ers 2019. Y sgôr terfynol, Caerdydd 21, Abertawe 24.